Алгыс сынньалаҥ киин иһинэн биэс норуодунай кэлэктиип, элбэх куруһуоктар айымньылаахтык үлэлииллэр. Ол түмүгэр биһиги Алгыс кииммитигэр 1982 сыллаахха туйгун үлэлээх кулууп диэн культура миниистирин бирикээһинэн үрдүк аат иҥэриллибитин күн бүгүнүгэр диэри илдьэ сылдьабыт. Алгыс сынньалаҥ киинэ үлэ бастыҥ оскуолатын опыта буолан, элбэх республикатааҕы, зонатааҕы семинардар ыытыллаллар, культура уонна искусство колледжын студеннара практикаларын ааһар базовай кииннэринэн быһыытынан биллэр. Бу сыллар тухары элбэх культура специалистара үлэлээн-хамсаан аастылар. Августина Платоновнаны Кутяны олоххор өссө биир кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн ис сүрэхпиттэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Төттөнөн биһикки кылгас да кэмҥэ буоллар бииргэ үлэлээн, бэйэ-бэйэбитин билсиһэн, билигин оттон миэхэ эр тускунан туох да үрдээх аҥардас үчүгэй эрэ өйдөбүл хаалла. Бу кэлин санаатахпына, Оччотооҕу эн да бэйэҥ атаххына сүүрэн, дьону көрдөһөн-ааттаһан бэлэмнээбит концертэрин программатын улахан концертэрбит киэнин райкомнар бигэргэтэллэр этэ. Онно ол да кэпсэппит дьоҥҥун сорохторун бу баай бандьыыт сиэнэ диэннэр сотон кэбиһэллэр этэ. Аны биирдэ Обком тиийбитигэр кэнсиэт бэлэмнээбиппитигэр торуо чочу уолаттара киирэннэр туох эрэ тутууһуттар сатамматах тутууһуттар тустарынан сыаҥка көрдөрөн бараннар бүтүүтүгэр кирпииччэни быраҕаннар быаҕа эриһинэ бааллар кирпииччэни быраҕаннар обкомҥа секретарин соһутаннар эмиэ мөҕүллэн турардаахпыт. Оннук барыта ити биллэн турар эн үрдүгүнэн барар буоллаҕа дии бу дьэ кэпсэтэн көрдөһөн-ааттаһан аҕалбыт дьоҥҥун оннук туора отон кэбиһии дуу эбэтэр бу аныгыскы сырыыга бу дьону кытыннарымаҥ диэбиттэрэ дуу дьону барытын өттүнэн туорааҥҥын үчүгэй баҕатык дьоҥҥун сэргээн кытта уопса тыл булан бэйэҥ үтүө майгыгынан эйэҕэскинэн дьоҥҥун бэйэҕэр тардаҥҥын Дьэ бу өр сылларга үлэлээн тиийэн кэллиҥ. Күн саныахпарыттан бу Бүлүү культуратын көрдөрүү бу барыта үксэ эн өҥөҕүнэн, эн сүүрүгүнэн көтүгүнэн барбыт буолуохтаах. Уонна оттон бэйэҥ бу хомуһу сыыйа тардыы, былыргы тардыыны пропагандалаабыт киһи буолаҕын. Оччотооҕу далбар хотуттарбытын мунньаҥҥын ансаамбыл бөлөх тэрийэн, ол тардыыгытын бу иһитиннэрэн конгресс, хомус конгреһы кытта бу биһиринэҥҥит билиҥҥээҥҥэ диэн онтуйгун илдьэ сылдьаҕын, онон бу төрүт культура хайдыытыгар эмиэ биир улахан өҥөлөөҕүҥ олох букатын саарбахтаммат. Онон ити курдук Гутя сүүрэн-көтөн, үөрэн-көтөн мичилийэн, дьоҥҥун бэйэҕэр тула түмэн, кинилэри сырдыкка, кэрэҕэ угуйаргын тохтоппоккоҕун өссө даҕаны уһун сылларга дьоллоохтук олор, Бүлүүҥ аатын ааттата тур. Алгыһынан айар архыгын арыла туруохтун ситиһи сиэтилэ табыллы айаныла уйгу быйаҥ олоҕу кэнчээриилиир ыччатыаҥ кэлэр кэскил кэмнэргэ кэҥии кэнийэ турдун диэммит алгыста тылбытын анатахпыт буолуохтун. Августина Платоновна, өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ! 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 Күндү дьүөгэбитин өр сылларга бииргэ үлэлээбит культура солдатын Августина Платоновна Евсееваны өрөгөйдөөх юбилейгынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Эн бу орто дойдуга талан ылбыт идэҕин өр сылларга эппиккэ дылы улуус, куорат культурата сайдыытыгар күүскэ ситиһиилээхтик үлэлээтиҥ. Уонна оттон бу биһиги аҕа көлүөнэ киһитэ буоларгынан элбэҕи эдэр ыччаттарга туох түмсүүлээх буоларга дьону-сэргэни оннук иитэн таһаардыҥ. Уонна оттон мин бу алгыс сынньалаҥ киинигэр эттиэххэ наада бу дьиэ кэргэнинэн дьону түмэр бу коллектив буолар. Алгыс сынньалаҥ киин үлэһиттэрэ бары оҕолорун, кэргэттэрин, сиэннэрин аҕалан кытыннарар бу үтүө үгэскэ кубулуйбута. Бу манна эһиги эмиэ дьиэ кэргэнинэн Машенькаҕа бу кулууп дьиэҕэ элбэхтик үҥкүүлээн, күн бүгүҥҥэ дылы көмөлөһөн, билигин уоннуттан кэргэниҥ Матвей Дорофеевич биһиги эмиэ күүтүүлээх сыанабыт артыыһа буолар. Оннуттан бу дьиэ кэргэҥҥитигэр эһиэхэ баҕарыам этэ чөл олоҕу, чэгиэн доруобуйаны, Оннуттан үөрэ-көтө сиэннэр көмөлөһө турдуннар. Хас биирдии киһи этиэн наада бу алгыс сынньалаҥ киинигэр кэлэн биһиги үлэлээбит көлүөнэ дьоннорбутун умнубаппыт туһугар баҕарыам этэ. Бу биһиннибитэр үлэлээбит ытык-мааны кырдьаҕастарбытын куруук өйдүү-саныы, эдэр көлүөнэҕэ этэн, салгыы кинилэр курдук үлэһит буолалларыгар баҕарыам этэ. Оннуттан эн хаамый төһүү киһи буолаҕын. Оннук уоннаттан чэ бары кэрэни.